Hi everyone. Pini nanglitum kepinji aphan ke lahenlo jo, phak-ok asapso van chom nelo hai hedi. Anke la phak-ok pak akreng sisi jo, pakreng-o ja kali he. Anke lasi itum ko pulo cham-etpo langso pen hedi. Anke nanai itum bomlo, pima kejokdun pulote bok bok si pidun jo, tha pidun te. Arloso nangso tok pidunlo, piyaj pidunlo, la bok bok hedi. La bok hini pidunlo, la-an lo jo. Itum isi juga li jo, color murupiklo di. Bok bok la ingjir hup amlo te alang asapso pipo. Anke alang paket hok je jalo itum ji hedi. Non aklok se lo. Kardeng men dakra mati. Aklok lok lo. Ke men-et kan mahal lo lake jo. A gravy asapso bi chom lo jo. Chome so kali. Men pruplung lo la ur hoi ma hedi ke ur amin hedi men pruplung lo. Chomepik ah. Pini anarlo la-an lo, kardom.